Vigonza, numero 0, Montagner Pietro. Numero 3, Marzano Eric. Numero 4, Marzotto Cristian. Numero 6, Locatelli Giuseppe. Numero 7, Felix Tommaso. Numero 10, Compagnini Gianluca. Numero 11, Barbato Alessandro. Numero 21, Sol Eugenio. Numero 24, Marzano Riccardo. Numero 50, Cassano Federico. Numero 69, Carote Alberto. Alenatore Buio Gianpietro, vice Capellato Alberto. Un applauso a Vigonza. Bravo.